Marinaaga po, Sir Henry. Marinaaga po sa mga nagdadangugan sa tuyang programa Opo. sa DCGB. Yes, salamaton po nakaurami kang unya na pagkaaga. Paano kaya po since last week o magkan Monday tapos kasubang ginailing ko man so interview kay Secretary Erwin Tulfo regarding this. Pwede nga natabi di matawan kami kigari short overview may kinaraman po digdi sa student assistance in crisis eraron po kang assistance to individual in crisis situation tabi adi. Opo, sir. Yeah, Opo, go ahead sir. po. Go ahead po, Adi. Actually po, ini ang base po duman sa pronouncement kan sa muyang Wood Secretary na arami po nag-viral na ini sa Facebook. Yes. And kadakol na pong mga nagaharap po na mga magurang, Opo. siring man mga estudyante sa manlain-lain na banwaan o kaya lokalidad dito po sa Region 5. Gusto ko lang pong i-confirm na igwa sa muyang special na directive na sa alaog ki anom na consecutive Saturdays Opo. kay puwan mi pong mag-implement kining educational assistance, pag-provide kay educational assistance, lalong-lalo na po duman sa mga priority niya to na mga kaakian, mga estudyante, base po duman sa categories. Kung mahiling po nindo, very clear doon sa sinabi ni Secretary Erwin, kay Puhan, aki siya ki solo parent, kung pwedeng yung estudyante abandoned or neglected na kan sa iyang mga magurang. Cases na sila mismo yung breadwinner, family. Ito pong mga kaakian na mayong trabaho ang mga magurang, priority din po ito. So, ito kung sektor kang OFWs, ang mi po duman, ang priority mi ay yung mga distress or yung mga repatriated. Sabihin, ito pong mga nawarang kay trabaho, na biglang uminuli, priority mi po sinda. Kung hihilingon niya to, nationwide po ini. So, baka dagsaan, dahil po yung kakayanon. Po? So bako po gabos na aki kang OFW, kwalifikado digdi? Kasi ang priority ni po, ito muna itong mas nangangai po, lalong-lalo na sa mga panahon na ini. So, meron pong assessment nagigibunan sa tuyang mga social workers. Kaya, minaut ni na i-prioritize na muna itong mga repatriated. Lalong-lalo itong mga nawaarang kitrabaho. Hirap man po kan mga pamilya and mga kaakian po nila. May na-mention po naman RD na mga pwede pang maging beneficiary. So aki daw kan mga biktima kang HIV, tapos sa mga biktima kan pang-abuso and biktima kang kalamidad. Yes po, tama po, Sir Henry. Ito pong mga aki na magurang na kumbaga na-infect ki HIV, saro po sinda, hindi ito mga biktima ki kalamidad. Aram to po sa Region 5, just recently, kadapol na mga nasuluan. So priority din po itong mga kaakian na ito. Pag sinabi po, RD, na individual in crisis situation, ano pang sabihin kaya? Actually po, yung AIX, yung assistance to individuals in crisis situation, hindi po yung kadakol na components or menu of services para sa inda. Kaya AIX siya, AIX program. So, saro lang po ining component, ining pagtaong educational assistance, especially na ngunya nag-open na ki panibagong school year, and talagang nag-face-to-face na kita. And saro pa, kadakol na risk na naranasan ang sa tuyang mga kababayan, inflation. Lalong-lalo itong mga kasaraditan, apektado po talaga ang sa intang kakayahan para kahit paano i-produce itong mga pangangaipukan aki, sa mga gamit, sa eskwelahan, and so on and so forth. Paano po ang release kang ang pag-payout kayo ni? Ano po, siyempre, pag nag-apply po dyan sa Indo, may assessment, di ba? I-assess pa nindo ang situation.
Ano po yan? Automatic nang i-release or may parang window period para i-release po ang sa endang benepisyo kung qualified na sa sinabi ng benepisyo? Sige po, ang standing directive sa MUIA sa naugti na sa consecutive Sabado. Saturday. Opo, Sabado. Kayo po talaga duman sa mga walk-in, if possible, ma-manage mo yung number. Opo. So, outright po, as long as dara po ninda itong proof Yun. of enrollment, yung certificate of enrollment, Aha. and then yung valid ID, kung ang aki ay nasa legal age na, kung mga Yeah. college students po yan, ano po, Opo. validated po na ID ninda. Kung dahil silang validated ID, any other valid IDs aside from the school ID. Si mga elementary naman po, usually mga magura ang naglalakaw pa. Yan, correct. Si certificate of enrollment kan aki, and then ito pong valid ID kan magurang, itong sa PhilSys, pwede na yan. Voters ID nila, Opo. voter certification, pwede na po. Basta yan ni valid ID Mhm. na pwede na pong Mayo na po ining, iklaro ko lang po. Tanan kong emphasis na dahil na po kita nagre-require the certificate of yung digency. Iyon. Very Issued good. by Very good. Kapitan. the barangay captain. Oh, tayon talaga tabi RD supig hapot sa kuya kan mga punong barangay kasuapon pa. Ta susay na dang barangay hall, di gulpikan sa mga tao na mahagad kay certificate of indigency. Bako na palang po requirements ini. Mayo na po, may amendment na ang samuyang internal guidelines. Aha. So, di na po kami nag-require kay certificate of indigency. Iyon. Opo. Ganyan, especially for this special operations. Oo. May naghapot po, ito baga pong mga beneficiaries kan for Peace RD, tapos sa mga, igabaga kim mga estudyante na gari, beneficiary na sindakibay pa pong mga scholarship grants sa gobyerno asin sa pribado. Are they qualified po, tabi? Yung ano nito is, since data po kayang i-target yung, kumbaga universally, ma-prioritize po kita. Opo. So, ang pakiulay ni po, ito may mga scholarship grants na nare-receive like sa Unifast, medyo Yan, mataas po yan. yan eh. Oo. So, hindi kakadikit man lang po eh. Imagine ang threshold ni Sir Henry for elementary, 1,000 pesos. Yes. For junior high, 2,000 pesos. For senior high, 3,000 pesos. And then for college or naka-enroll sa vocational course, that's 4,000. So Opo. compared po naman sa ibang mga scholarship grants na nag-aabot ko minsan 30 to 40 or Yeah. 50,000 per semester. So pakiulay mi sa inda, itao pa naman ang slot naman sa mas nangangaipong mga kababayan niya to. Digdi po sa Iyo tuya. baga. Ito talaga, na scholarships na ito hanggang matapos it magklase. Di ba? Kung mamindin ang requirements kang eskwelahan, kang scholarship program. Pero ini po, kung andag po ko na sa RD, saro sa nang best in the ma-receive ka ni. Tama po? Yung ano po, opo, sa directive ni SEC, sangunyan lang po muna. Opo, kasi dahil asigurasyon ko nito kitang kadakol na pondo para masaturate ini. Opo. Iklaro ko lang po ito, adi na nadangog kong news kasubanggi na sa kada sarong miyembro kan pamilya, pwedeng hanggang 3 po na aki ang mabenepisyohan kayo ni? Opo, that's the maximum. Maximum. So, maximum po. Ang ano min naman digdi, malaw po si assessment kan social worker. Yan, okay. Opo. Okay. Oho. Para dakol po kitang makover. Taro iyan sana eh. Taro iyan sa concern. Kadakol din pong nagre-request and nangangai po talagang mga kahakian, kaya mga estudyante, lalong-lalo na ining opening and school year. Oo. I see. Okay. May mga estudyante po, tabi ardi na anibaday pang mga IDs. Siyempre, nag-pandemic baga po kitang 2 years, di ba? Then so ibang mga estudyante, sige ang ano lang, sila online, di ba man nagkaka face-to-face, kaya ang iba po, dadayang ID. Ano po ang gari, kuhan mo kayo ni, ang advice mo po sa inda? Ano po, ang substitute document ka dyan, other valid ID. Iya. Kung mga estudyante, like si mga nagbubuto na yung mga college, may voter certification sinda or voter's ID o kaya yung mga nag-enroll sa PhilSys. Yan. Ikaw na po sinda na valid po iyan. Oo. So, di ba, Doc, di ka pa pahiling sugari certificate of enrollment? Opo. Yun po yung
major document, yung proof na enrolled po sinda officially. Oo. Yung usually po sa mga state colleges or universities, garo ang apod din dataan certificate of registration. Yeah, So sa COR. mga private schools naman, parang ang apod din dakaan kung bakong statement of account or certificate of registration din or enrollment, parang arukan. Opo. Sabi mo po kasi bago, pero ito, four consecutive Saturdays ito, di tama? 4 or 5? 6 po. 6 po. 6 consecutive Saturdays lang sinda ma-apply. Ano? Hindi po sa satuyang Kabikulan, saan po sinda pwedeng magdirekta, tabi, ano po, starting sa aga na po, RD, pwede na sa aga? 20? Yes po. Oh, saan po Sa sinda ano po, madirekta? bukas ang samuyang opisina. Igo po kaming ang within Albay po. Yun po baga kami sa Pacific Mall. Yeah, okay. Yeah, duman po kami maproseso ka. Mhm. And then for the remaining 5 provinces, igo po kami mga satellite Ay, offices very good. sa Oh. mga cities like sa Sorsogon City, doon kami sa Masbate City, Virac, Catanduanes, Opo. Daet, Camarines Norte, and then sa Kamsur, Oo. sa Naga City. I see. Sa regional office po, di na pwede magdyan o di sa Pacific Mall kita sa Albay? Pacific Mall po kami, pero ma-post po kami ngunyan key infographic kasi gusto ming i-maintainer itong compliance niya to sa health protocol. Yes, yes. Ako man po na magkaigo ki-influx ki Correct, tao duman correct. sa samuyang sadit na opisina. Kaya po, ang iba, i-encourage me. So gusto pong may access sa internet. Oo. They can email us. Iyo. Para i-consolidate me siya. Kung Yeah. taga-sign sindang banwaan, for example, i-consolidate me siya. Even weekdays, may strategies kami na madumanan mi sila, ma-schedule. Yeah. Para dumana outright, dumana po kami mapayat. Kung, for example, Albay ka, taga duman ka sa Piuduran. Yan, Libon, Hararayo. Ang cost Oo. of transportation, Yan, baka maubos lang yan. po ang assistensya. Oo. Okay. So, actually, ang pangsunod ko sa imong hapot, so, kung paano ang pag-apply, pwede siyang i-email or pwedeng personal. Pero, manas pa po Opo. kamo kung anong email address ang pwedeng padarhan sa satuyang probinsya o sa sir, Bicol. ano mi ito, i-post mi po naman sa website mi. Opo. Kasi yaon duman gabo, si step by step, including the 2 major documents. Ay, very good. Para klarong-klaro na po. Iya po. Sundan mo na lang po, may Sukan. staff po kami na nakatutok duman sa official email address mo, yung inbox, na yun lang ang trabaho niya, taga-consolidate kung saan siyang banwaan para ibabato-bato mi lang duman sa mga social workers. And then, kung sufficient na yung number, kunyari, 50, 100, Opo. so we can process mismo doon sa locality nila para na ina po magiging ligas. Iyo baga. Very good. Oo. So at least po, mas madali ito na through email. Abangan mo na lang po sa posting ni RD para may announcement man sa radyo. Tangali na mas Opo, mahiwas ang opo. dissemination ta. Opo. Oo. So ano po, may downloaded budget ng po kita RD para sa bagay na na kumbaga mapuuna kita sa aga? Opo, kami po ginibuhan mi siyang paagi because of the standing order by the secretary. Meron kaming pinasigurong cost or budget for that para we can take off sa aga. Opo. Yeah. Mas magayon to. Ini po kasi itatao tabi adi automatic cash pag qualified ang sarong estudyante. Opo, cash, outright cash po. Outright cash. Okay. Now, Harap man po yan kan ibang menu kan AX na medical assistance see. niya. Opo. Outright cash, tas yung mga pambakal kibulong, pambayad sa laboratory, except si iba po na nangangay po kaya ki guarantee letter sa ibang mga hospitals na medyo darakula na ang bills. Yeah, opo. Iklarong ko lang RD ha, tabaka naglaom sa ibatang mga paradangong na ngayon. Ako ngaya qualified dyan. Ano po mga instances na baka ma-disqualify ang sarong persona? Siyempre, di maiwasan na ang gabos ma dyan, garo ngaya bako ini-qualified sa assessment po nindo, mabuyo na magpasiring po sa sendong opisina. Ang enot po is yung documentary requirement. Oo. Kasi kung duwa na lang po nga ni iyan,
kung may deficiency, but sabihin kung payo ka talagang dara, paki-ensure lang na, halimbawa, yung certificate of registration, duly signed talaga siya. Yeah. Yung certificate of enrollment, duly signed talaga siya ng mga authorized signatories po dun sa mga schools or sa mga universities. Opo. Ay, may text di tabi, RD. Alimbawa, so, aki niya na high school, dahil makadumanta, may ibang concern, nagkataon ngayon halimbawa, so parent na po, pwede magduman, anong pwedeng darahon? Pag mga minors po, talagang magurang ang kaipuan maglakaw. Iyo man Ang talaga. pagkasabi ko lang po, itong mga nasa So, college college na, nasa legal age na. 18 above. So elementary hanggang junior high, o kung minsan may senior high na minor pa, magurang po talaga ang manawpan. Bako kung estudyante, taday man kami ma-honor kaan, ta mga minor de edad po iyan. Oh, saan mapila po talaga magurang. Dara itong mga requirements nito, Magurang ano? po, opo. Iyo mananggad. So college, pwede na tali ba dyan 18 above na po, di ba? Opo, correct po. Buda ito pa lamang, di man anam kan magurang, nag-apply so aki, magkakuha lamang yung 4,000 na ano yun eh. mga kapilyuhan baga RD sa college. Ang qualified. Pare mo qualified mananggad baga, di ba? Okay. Dahil na po kung hapot RD, baka po may gusto po kamong mensahe sa mga nagdadangog ngunyan tabi sa tuyang programa regarding po sa programang ang ini. pakiulay mo lang po, Sir Henry, pakitutukan lang yung FB account ni DSWD Region 5. Yaon po naman si infographics na itatao mo. Pa-finalize mi lang para ma-localize siya. Tanganing klaro po sa gabos-gabos. So yaon po naman si procedure. And then, si mga kaya man lang po mag-access via email, duman na lang po para dahil na kita kumbaga dahil na kita mag-create po ng grabe na mababiolate itong protocol masakit po sa mga panahon na ini. Bata baga medyo piot-piot man kamo dyan sa may Pacific Mall, di ba? Opo. Baka humalabaw ng pila, umuran pa o whatever, nagkasiripon kita. So email talaga sa pinaka-safe. Pero pag na-approve tabi sa email RD, di ba? Sabi ni Secretary, aapudan ka mo pag na-approve. Yes po. So release po kang cash, paano? Personal manggiraraya, no? Pag ano po? Pag na-approve, alibaw nga nag-email. Pag na-approve po, pwede mi kasi yan, hilingon mi kung, alibawa, kung within Legazpi man sana siya, pwede mi siyang stretch out yung schedule during weekdays kung dahil na kaya. Kasi, ano po yan kumbaga, may contingency kami na, for example, sa aga, pag dinumog kita na dahil mi kaya siyang ma-serve within 8 to 5, i-schedule mi siya sa mga susunod ngayon, Lunes hanggang Biyernes, para makuha po din dagiraray. Correct. Opo. Okay. RD, salamato na maray po sa oras mo sa DCGB. Mabuhay po kamo sa DSWD. Thank you po. Salamat po, Sir Henry. Salamat po. Yes, welcome po. Mga tugang, ang sa tuya at tabi na OIC, Regional Director, mga tugang kan Bicol Region, Regional Field Office kan DSWD, Director Erwin, Erwin Raso.